Хӗвеллӗ ҫанталӑк та кӑмӑла ҫӗклеме пулӑшать. Синоптиксем ҫитес кунсенче самай ӑшӑтасса систереҫҫӗ. Анчах ку вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Канмалли кунсенче юр ҫунӑран ун хулӑнӑшӗ тата 5-10 сантиметр ӳснӗ. Балтика циклонӗ хальхинче Чӑваш Ен айккинчен иртсе кайӗ, ҫавӑнпа та юр урӑх ҫумасть. Юнкун тата кӗҫнерникун температура кӑнтӑрла 6-11 градуса ҫитӗ. Эрнекунпа шӑматкун кӑнтӑртан вӗрекен ҫиле пула термометрсем 10-15 градус таран хӑпарӗҫ. Анчах та кунпа ӑшӑ кунсем вӗҫленӗ, ҫака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫуркуннехи ҫумӑр ҫитӗ. Ӑна пула юр ирӗлме пуҫлӗ е тӗппипех ирӗлсе кайӗ.